Nalunaaquttap nikisinneqarnissaa pillugu nunatsinni sumiiffinni assigiinngitsuni akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Atsiornernimmi Inatsisartunut tunniussisoqareeraluartoq maannamut susoqanngilaq. Kisianni allaanngimmat taakku atsiornerit nikkasersisitsinerput naammassimanngimmat saniatigut taamaammat massakkut akerliussutsimik takutitsilerpugut. Qaanaami qimussimik sukkanniunnermit aamma takusaqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Royal Greenland ukiuni kingullerni ilungersunartumik inissisimavoq, naatsorsuutilli nutaat takutippaat nunatsinni suliffeqarfiit annersaat sinneqartooruteqartoq. Naak Royal Greenlandip sinneqartoorutai annertunngikkaluartut nunatsinni suliffeqarfiit annerpaartaanni nuannaarutissaqarpoq. Royal Greenland 2025-mi akileraannginnermi 6 million koruuninik sinneqartooruteqarpoq. Ingerlatseqatigiiffik tusagassiorfinnut nalunaarummi taama allappoq. Isertitaqarnerput aningaasaqarnikkullu toqqavipput nukittorsarpagut, tamannalu ukiuni aggersuni nunatsinni tunisassiornermut aamma nunami tunisassiorfinnut aningaasaliinissarput eqqarsaatigalugu pitsaanerujussuarmik aallaavissaqalertitsivoq. Royal Greenlandimi pisortaaneq Toke Binzer oqarpoq. 2023, 2024-lu Royal Greenlandimut ilungersunarput. Suliffeqarfissuarmi ukiuni taakkunani akileraannginnermi koruuninik 255 millioninik aamma 196 millioninik amigartooruteqarpoq. Royal Greenland siorna 5,6 milliard koruuninik kaaviiaartitaqarpoq. Nalunaaquttap nikisissaarneqarnissaa pillugu nunatsinni sumiiffinni assigiinngitsuni akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Nuummi Amisuniit Inatsisartunit pisoqatigiinnermi malinnaavugut. Kisiannimi takkutteqalaarpasilequnarpoq. Neriuppunga. Qupanuk Olsenip nalunaaquttap UTC-3-mut uteqqinnissaa kissaatigalugu ukiut marluk matuma siorna atsiornerit 3108 Inatsisartunut tunniuppai. Aamma makkorpakuluuvoq ilaa aggerpasipput. Yay! Katersorsimasanilu tusaaniarneqanngissorai. Taamatut misigisimavunga. Allaavinnginnami atsiornerit amerlagaluaqisut tusaaniarneqanngitsut. Misigisimavunga avataaninngaanneersut kisimi tusaaniarneqartut Danmarkimunngooq nalunaaqutarput nikinganera annikinneruniassammat. Suleqatigisartakkat nunani allaniittut pillugit, allat pillugit. Ila erloqinarami allat piinnavillugit inuuniarsarinerput aali uagut immitsinnut aallaavigisussaalluta. Erniinnaq pisoqatigiissuugut Inatsisartut saavannut. Nalunaaquttat ingerlaqatigiiffiannut allamut ikaarsaarneq Inatsisartuni aqagu aappassaaneerneqassaaq. Akerliussutsimik takutitsisut oqallinnermut allanngueqataarusullutik peqataapput. Kisianni allaanngimmat taakku atsiornerit nikkasersisitsinerput naammassimanngimmat saniatigut taamaammat massakkut akerliussutsimik takutitsilerpugut. Nalunaaqutatta nikittarfii UTC-3-miikkunnaarlutik 2023-mi oktoberimi UTC-2-miilerput. Tamaavitta nunatsinniittut maligivarput. Ullaakkut artorsarnerisalernikuuvugut. Ullaakkut arfineq-marlunut makikkaangatta. Piviusumik seqernup nalunaaqutaa malissasugut ullaakkut tallimanuusarami. Taamaammat itigarnerujussuusutut misigisarpugut tamatta. Taavalu aamma ukiukkut kaperlattartuni avannaani malugineqarujussuarpoq ullaakkut qaamarseerujussuaqqaartarneq. Amisuniit Inatsisartut tungaanukaarnermi innuttaasut forumissaaniittut peqataapput. Tassa akerliussut massakkut akerliusugut isumaqatigisorujussuugakkit aamma nammineq timikkut malugigakku ernutaaqqama ilaqutariinni ilutsinni aamma malugigakku. UTC minus 3! UTC minus 3! Sisimiuni aajuku aamma pisunalaani pisoqatigiittut. Taamatuttaarlu aamma Paamiuni Qaqortumilu akerliullutik kommunit allaffiisa silataannukaapput. Nuummut uteqqilaariarutta. Inatsisartuni ataatsimiititaliaq ilumoorpoq itigartitsinissamut innersuussuteqarnikuupput. Qinigaaffik kingulleq kinguarsarneqartoq. Qinigaaffiup nunaannginnerani aaqqinneqarnissaa siunnersuutigivarput. Akerliussutsimik takutitsisut Inatsisartunut Naalakkersuisunullu ilaasortanik anillaffigineqarlutillu oqaaseqarfigineqarput. Aaqqissuisorlu ima misigivoq. Oqaatigereeriikkakka assingusorujussuarmik oqaaseqaqqipput. Taamaammat neriuppunga aqagu aalajangiilerinik, tassami eqqortumik aalajangiinissaminnut toqqammavissaqarnerulersimassasut neriuutigivara. Kisianni aamma annilaangassigisinnaavara una Demokraatit, IA Atassullu isumaat allanngornavianngitsut suli taamatut inatsit allanngortinneqannginnissaanut piumasaqaateqassasut. Inatsisissat siunnersuut maajip 26-ani pingajussaaneerneqassaaq aqagulu allannguisoqanngippat akerliussutsimik takutitseqqissallutik Qupanuk Olsenip KNR-imut oqaatigaa. Nuummi angajoqqaat meeqqerivimmiittuutillit meeqqerivinni perorsaasunik ilinniarsimasunik amigaateqarneq pillugu Nuummi tallimanngormat akerliussutsimik takutitsipput. Utoqqalinersiallit ilinniartullu ulluunerani neqeroorutini piffissap ilaani sulisinnaanissaanut Kommuneqarfik Sermersooq maanna neqeroorutigaa. Angajoqqaat meeqqerivinnut toqqissisimallutik qimatsisinnaanissaat anguniarlugu meeqqeriviup ullaakkut ammarnerani ikiuussinnaasut pisariaqartinneqarput. Taamaammat utoqqalinersiallit ilinniartullu tamakkiisumik sulinngikkaluarlutik piffissami isumaqatigiissuteqarlutik sulisinnaanissaat ammaanniaanneqarpoq. Naalakkersuisut aalisarnerup iluani siunissami ilinniarfiit nutarsarlugillu ineriartorteqqinniarlugit sulinertik aallartisaraat ilinniartitaanermut naalakkersuisoqarfik nalunaarpoq. Tamanna pivoq ilinniartitaanermut naalakkersuisoqarfik aamma aalisarnermut naalakkersuisoqarfik Ilulissani aprilip 18-ianni 19-iannilu siullerpaamik isumasioqatigiissitsimmata. Tassanilu qitiutinneqarput piginnaanngorsaqqinissaq, ilinniartitaanerup imarisai inuussutissarsiornermilu ineriartornerit, taamatullu nunatsinni aalisarnermut tunngasunik siunissami ilinniarfinnik inerisaanissamut tunngaviusussat. Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqat inuusuttullu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqareerlutik ilaquttaminnut angerlartut amerliartorput. Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut 2021-mit massakkumut aatsaat taama ikitsigipput, soorlu aamma angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut ikileriartut. Tamanna kommunimit suliassaqarfimmi kisitsisit pingaarnerit pillugit nalunaarusiami allassimavoq. Meeqqat inuusuttullu 24 ataallugit ukiullit angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut 2024-mit 2025-mut 387-init 329-nut ikileriarput. Angerlarsimaffiup avataanut inissinneqareerlutik ilaquttaminnut angerlartut aamma aatsaat taama amerlatigipput. Angerlartummi 2025-mi 92-iupput. Ukiuni siuliini tallimani agguaqatigiissillugu ukiumut 66-iusarlutik. Angerlartinnginnerani piareersaanerit, angerlartinnerani nalaani aamma ikiuinerit, kingusinnerusukkullu aamma qulakkeerinninnerit annertuumik sammisimavagut. Taamaaliornitsigut angerlartut amerlanerpaartaat angajoqqaaminnut utertut ukioq 2025 annertuumik angusimallutigit. Sermersuumi meeqqat inuusuttullu ilaquttaminnut angerlaqqittut amerliartorneri aamma angerlarsimaffiup avataanut inissiisarnerit ikiliartormata meeqqanut ilaqutariinnullu ingerlatsivimmi sulineq ajornannginnerulersimavoq. Ataatsimut aamma eqqarsaatigalugu ajornaallisaanerit aaqqissuussaanermi sulisunut, soorunami minnerunngitsumik aamma sullitatsinnut sulinermi ajornaallisaaneq aqqutiginngaatsiarlugu tassani apeqqusersortarsimavugut ingerlatsinerput sooruna taama ingerlatsisugut, ajornannginnerusumik iliorsinnaavugut. Taakkua aamma suliaringaatsiarsimavugut, taamaalilluta sullissinerput pitsanngortinnissaq eqqarsaatigalugu. Suliniutit siorna aallartikkaluartut suli anguniagassaqarput. Ukioq 2025-mi alloriarneq siulliuvoq. Taavalu una ilaqutariinnut, meeqqanut ilaqutariinnullu politikki ukiuni qulini atuuttussatut aalajangerneqarnikuulluni taamaattumik ataatsimut isigalugu aningaasat imaluunniit ikiorsiissutit ilaqutariinnut annertusarnissaat tassani pingaaruteqarpoq. Angerlarsimaffiup avataanut inissiinermut ilaqutarsiaqartitsinermullu atatillugu aningaasartuutit 2025-mi qaammammut agguaqatigiissillugu 23,4 millionit koruunit atorneqarput. 2024-mi 26,5 millionit koruuniusut. Anguniakkallu pillugit neriulluartoqarpoq. Siusinaartumik iliuuseqarnissaq annertuumik annertusarneqarnissaa tassani eqqarsaataavoq. Taamaattumik neriuppugut siunissami ukiuni tulliuttuni aamma taakkua annertusarneri piviusunngortissinnaassallutigit. Qinikkagut nipaappallaarput. Aasianni tunisassiorfiup siunissaata nalorninartorsiornera pissutigalugu akerliussutsimik takutitsisunut aaqqissueqataasoq taama naliliivoq. Pulata Henriksenip Polarrajat matoratarsinnaanera ernumassutigalugulu sininnaviissutigisarpaa. Akerliussutsimik takutitsineq aallartinnikuuarput piffissaq sivisooq ernumassutit assigiinngitsut, uanga nammineerlunga inuttut sininnaveersutigisartakkakka, eqqarsaatigigakkit uagut iliuuseqanngikkutta allanik iliuuseqartussaqanngimmat. Pulita Henriksenip angerlarsimaffianut KNR-imit aprilip 14-ianni pulaarpugut. Taanna Aasianni raajaleriffiup annaanniarnissaanut atatillugu akerliussutsimik takutitsinernik marlunnik aaqqissueqataavoq. Taassumami politikerit innuttaasunut naammattumik paasissutissiisimanngissorai. Oqartussaniit, kommunimiit, naalakkersuisuniit, Inatsisartuniit annerusumik oqariartuuteqartoqanngimmat nassuiaanertalimmik, pilersaarutinik, taakkuninnga takutitsivigineqannginnatta taanna akerliussutsimik takutitsineq aallartinnikuuarput. Imalu naliliivoq. Qinikkagut nipaappallaarujussuartut. Iliuuseqartussat utaqqivagut, suli annerusumik tusagaqanngilagut. Taamaammallu innuttaasut pingajussaanik akerliussutsimik takutitsinissaannik aaqqissuussinissaq isumaliutersuutigaa. Tunisassiorfimmi matussappat kingunissai aarleqqutigai. Fabrikkeq matussagaluarpat suliffeqarfiit pinngornikut, pinngoreernikut, Aasianni ineriartortitsisut, suliffissaqartitsisut nalunaaruteqarnikuupput sulisuminnik annikillisaassallutik. Pulita Henriksenip innuttaasut politikerinit tunitsivimmiillu susoqarneranik paasitinneqarnerunissaat kissaatigaa. Naalakkersuisut siulittaasuata Jens Frederiup oqaatigiuarnikuusaa imaluunniit aalisarnermut inatsit tusarniutitut saqqummiunneqaqqaarmat Jens Frederik toqqarluni nipituumik oqaatigisajaarnikuuaa oqaluttarfimminngaanniit. Aalisarnermut inatsit taama isikkoqartillugu Aasianni fabrikkip matunissaanik kinguneqarsinnaavoq. Nilliaatiginikuuaa. Ullumikkut Jens Frederik maqaasisorujussuuarput. Tusarusunnartorujussuuvoq ullumikkut qanoq isumaqarnersoq. Jens Frederik Nielsenip suliaq oqaaseqarfigerusunngilaa, aalisarnermulli naalakkersuisumut innersuussivoq. Peter Borgilli saaffiginnissuterput suli uterfiginngilaa. Inughuit sapaatip akunnerata siuliani nuannattunnguupput. Qaanaamimi qimussimik sukkanniunneq tallimanngormat arfininngormallu silagissuup ataani ingerlanneqarpoq. Qaanaami sukkanniunneq hukatserruuttut katillugit 100 kilometerisut isorartutigisoq ulluni marlunni ingerlanneqarmat normu etsinngorpoq Markus Hansen, normu toonngorluni Ingaja Alataq, treenngorluni Ulinnguaq Christensen. Sukkanniunnermi 18-it peqataapput. Savissivimmiit, Siorapalummiit, Qaanaamiillu peqataasoqarluni. Ulloq siulleq 50 kilometerit ingerlaarneqareersullu aqaguani arfininngornermi sukkanniunneq naggammik ingerlanneqarpoq. Normu etsinngortup Markus Hansenip katillugit 5 tiimit 9 minutsit 52 sekundillu ingerlaarsimavai. Tikilerlunga kanani talikka qullaakkit qullileqqaarajunga nuannaarnerup piani nuannersorujussuarmik tikilerluni ima. Tassa paasivara peqataasut 18-iusimallusi. Qanoq immissinnut qanitsigisimavisi? Uagut en, to, tre-kkut taakkua normut hiuarramaqattarivugut ulluni taakkunani marlunni. Ingerlaarnermi uanga normu tre-kkut inissiamaqqaartariunga aqqutaala hinnera annertunerpaaq. Kisianni kanani uiaat kingulleq qaangeraangatsigu maniilaalunnguit taakku takanani troogami aqqutitta ilaanni. Taakkua qaangeraangatsigit siullinngoqattarivugut. Uiaat kingullerminngaanniit. Normu to-lu en sekundiinnarmik nikingalluta tikeqaluta. Taanna pikkunartutut taginnaarai. Sukkanniunnermi ajugaaninnilu pilluarit ajunngikkisilu. Oi. Qujanarujussuaq. Uagullu nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi.